Mata yang merah yang kalah, Pak, karena pilihan dua kali eder. Mata. Merah yang menang. Reng. Oh. Mahasiswa, terima kasih. Semangat. Merah, yang menang merah. Romana, apa? Lima. Gol! Merah! Yang menang saudara nomor 11, pesawat jet. Gol! Putih yang menang. Terakhir, Pool A. Putih yang di panggung duri ada tiga penyiar, èjhâlân giliran untuk saudara kita Mas Jan Sanjaya. Kita rem. Bagus, Lurah. 30. Iyâ, Salembang Potè sè mennang. Nomer 13, Ati Asmara. Lima. Sè mennang kala, sè kala mennang. Iyâ, Salembang Bârâ sè mennang. Nomer 19, Bintang Ambasador. Berarti Amoso. La pindha. Gagak Rimang 1. Iyâ, Salembang Potè. Oh. Merah sè mennang. Tuh, bagus. Tadi pernah. Merah sè mennang. Nomor sèngkor Gagak Rimang 1, Raden Haji Muhammad Thohir Socang, Bangkalan. Dua. Satu. Gol. Sè kala menang, sè menang kala. Iyâ, Salembang Poto sè menang. Nomor 24 Macan Biru, Mars 6, 5, gol. Sè kala menang, sè menang kala. Iyâ, Salembang Poto sè menang. 40. Ayo. Iyâ, Salembang Poto sè menang. Semakin nomor 29 masih nomor 30. Nomor 29 Terobos Sakti. Kebenaran Nawari Aras Jaya Bangkalan. Ketemu Kimbara Salembang Merah. Aposo nomor 30 Selor Sonar Baru. Kebenaran Ramli Galis Bangkalan. Ketemu King Timur Salembang Kote. Nomor 31 Moncong Cilik, Kebersihan Kukur Bangkalan. Ketemu Kimbara Salembang Merah. Amoso nomor 32, Saturata. Kecena Viko Bustami, Belega, Bangkalan. Ketemu King Timur Salembang Kote. Sè kala menang, sè menang kala. Bu, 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 nyasak, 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 nyasak. Capo, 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 capo. Iyâ, Salembang Merah sè menang. Nomor 31, Moncong Cilik, Sidan Geger, anèka kala. Gagak Rimang 3. Iyâ, Salembang Merah sè menang. Nomor sekarang. Seperti bintang nomor 34, nomor 38, nomor 38, Gagak Rimang 3, nomor 38, Tembak Sakti. Iyâ, Salembang Merah sè menang. Madura Galis Bangkalan. Mara, Reng. Nyontolong, sè menang Bagor, sampai nareng Dakolo. Terus. Nyontolong, nyontolong, sè nyontolong Bagor. Ki. Sekarang. Anak Merah Bangkalan. Lanjut semakin nomor 39, amoso nomor 40. Nomor 39, Planet Jentor Jabana Imam Helmi Aras Jaya, Bangkalan, Bebe Mungkin Bara Salembang Merah. Sè kala menang, sè menang kala. Iyâ, Salembang Merah sè menang. Nomor 39, Planet Jentor Haji Imam Helmi Arosbaya. Berarti 39 nèka kala. Aman, Pote Ongko, 1 menit tersisa sekarang. Gol! Sultan Sidat, Kikur Bangkalan. Lanjut samangkèn nomor 43, moso nomor 44. Nomor 43, Sonar Muda, Sultan Haji Samsudin, Gelis Bangkalan. Bâdâ King Bara asal Lempang Merah, amoso nomor 44, Bandar Jawa. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor